fagþekkingin sem að stóð upp úr að hún á mjög breiðum grunni í þessu námskeiði sem maður kynnist og undirbýr mann fyrir stjórnarsetur, hvort heldur sem maður að koma nýr að eða held ég líka fyrir þá sem reyndar eru. Þú veist þá betur þínar ábyrgð og skyldur sem þú tekur að þér að setja í stjórnarfélaga. En einnig farðið svolítið að sjá innsýni inn í hvernig stjórnarmenn þeirra umhverfi eru og hvernig þeir líta á verkefni sín. Þegar maður að kynna eitthvað fyrir stjórn þá hefur maður svona betri tilfinningu hvernig þeirra veröld er líka. Svo að þetta gefur maður svona báðar hliðar af því fyrst mér.